Maka, dalilun ala iltimasil basirati minka. Dhâddhi ijtihaduka fima dumina laka. Mongkowaghi sampè' leppet dâ' ka tugas sè asli wa taksiruka fima tuliba minka, karna cari dunia cor-ancoran. Sampè' ibadah tugas dâ' Allah nèka kaloppaè dâ' kita, nèka menunjukkan dalilun ala iltimasil basirati minka. Nèka menunjukkan bahwa mata hati kita nèka pon napa? Pon buta. Maka bâdâ basar, bâdâ basirah. Mon basar nèka mata sè bâdâ neng nèka, nèka basar nyamana. Mata-mata sè bâdâ neng cèthak èmowa nèka nyamana basar. Mon basirah mata hati, nur sè bâdâ è dâlem atè. Lha nèka, sè selalu menghubungkan abâ' nèka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita nèka èyatorè, sè usaha pokokna èyatorè, coma jhâ' sampè' tinggalaghi kewajiban kita, jhâ' sampè' wa taksiruka fima tuliba minka. Èyatorè, pokokna usaha, tapi tanpa mengurangi keyakinan kita dâ' ka Allah, bahwa sè aparèng rejhekkè nèka tetep Allah. Nèka. Wa ma'na kaunihi matluban annahu makilun ila iktisabil abdi lahu wa ijtihadihi fihi wa mura'ati syurutihi wa asbabihi wa awqatihi. Nah, dhâddhi, nèka bahwa kita èsoprè kaangghuy napa? Perkara sè ètuntut dâri Allah, bahwa kita nèka èpasraè sopajâ usaha seorang hamba ghellâ' kaangghuy ibadah, bân mongkowaghi dâlem masalah ibadah. Maka kita mon pon dunia ongghâ, mestena ibadah harus ditingkatkan. Karena mon dunia nèka ongghâ kita ibadah merosot, nèka jangan-jangan nèka sè èkoca' solakan dâri Ghustè Allah. Ya. Qala Allahu Ta'ala, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum." Nèka sè pertama, bahwa rezeki dijamin daripada Allah. Sè nomor dua, sè ètuntut dâri Allah nèka apa? "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ta' adâ' sè bermanfaat ka manossa kecuali barang yang diusahakan dâri orèng ghellâ'. Napa sè èkalako? "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Bân saongghuna hakikat Allah nèka panentoaghi kita nèka. Kita nèka ahli neraka napa ahli sowarghâ nèka pon ètantoaghi dâri Allah. Ètantoaghi dâri Allah. Kita la pasrah dâri Allah. Nah, pokokna ètantoaghi, sè ngobâ nèka mon dâri Allah ètantoaghi sowarghâ, orèng morsal, tapè dâri Allah ètantoaghi ahli sowarghâ, itu bagus neng budi dâri Allah. Kalabân usahana orèng ghellâ'. Tapè kalabân kasokan Allah. Maka bâdâ neng sèttong carèta karo. Bâdâ orèng ahli maksiat, terros, terros, terros alako ahli maksiat. Tengkarè sakèlan sè matèya. Nèka pas atobât, nangès ongghu ka Allah, pas ta' adâ' ka Allah, teng ollè sakèlan pas matè. Berarti matè ngabâlân to'at, nèka nyamana husnul khotimah. Maso' sowarghâ, fadakhalal jannah. Sabhâligghâ, naudzubillah, orèng ahli ibadah terros. Marè ghânèka, karè sakèlan sè matèya, pas rosak orèng nèka. Pas alako kalakowan maksiat, pas matè è dâlem kabâdâ'ân maksiat, è dâlem sakèlan nèka, maka orèng ghellâ' maso' naraka. Dan nèka sè èkoca' kita, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah." Neng nèka intinya. Dhâddhi la karo mon bâca nèka mon ta' kecca' mon. Pokokna apa sè parènta Allah kalako sanèka mon marè mon titik mon. Masalah naraka sowarghâ urusan Allah. Ta' kecca' mon nèka. Maka kita nèka, mangkana kita nèka ta' pantes sombong, ta' pantes membanggakan, tadâ' yang bisa dibanggakan di kita, tadâ' yang bisa dibanggakan. Sama sekali tadâ' kita. Karena kekayaan yang dibanggakan, Korun paling kaya orèng. Tapi akhirnya mati dalam keadaan nista, hina. Mon kekuasaan Fir'aun menguasai dunia dengan kerajaannya, tapi mati dalam keadaan hina. Mon caca kegantengan yang bisa bahkan tadâ'. Bânnya' contoh-contoh sè pon membawa dâ' kassa'. Tadâ' jhâlân laèn kecuali kalabân ngèrèng parèntana Allah kalabân cara Rasulullah. Mon kita pon ngèrèng parènta kalabân cara Rasulullah, terserah Allah, mon maso' sowarghâ, maso' naraka, urusan Allah. Karena sè maso' sowarghâ bânnè amal kita. Sè maso' naraka bânnè dhusa kita. Tapè sè maso' sowarghâ rahmat daripada Allah, sè maso' naraka keadilan daripada Allah. La saghirata idza qabalaka adlu, wa la kabirata idza wajahaka fadlu. Can Hikam kan bâdâ-bâdâ. Nah, berarti tidak bisa kini menghadapkan dengan keadilan Allah. Sangajâ ghun nè'-kènè'. Tapè tuntun Allah dâggi' keadilan bicara. Adâ' pon lobâr ghi'. Dhusa rajâ. Dâremma dhusa rajâ. Dhusa rajâ dhusa. Tapè mon Allah palèng fadl, palèng rahmat. Allah ngapora. Serius, kita tahu nih. Maka nèka makna daripada hikmah nèka, khauf wan roja. Jhâ' nè'-kènè', jhâ' teng-ngètengngaghi dhusa polana sè kènè', berarti kita ada sifat khauf. Jhâ' putus asa. Dhusa kita polana dhusa rajâ, tapi kita punya sifat roja. Dhâddhi, khauf roja selalu masèttong. Lha, ternyata neng hikmah-hikmah nèka, teng pon èghândhingngaghi sèttong bân sè laèn nèka, padâ pon nèka penjabaran daripada Al-Qur'an, hadis, Al-Qur'an, hadis disimpulkan kalabân cara kènè. Masalah nèka, è dâlem masalah ibadah. Wal, dibagi nèka, wa qala Ibrahim Al-Khawas, nèka garis, tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10, 11, 12, 13. 13 di atas. Wa qala Ibrahim Al-Khawas, "Al-ilmu kulluhu fi kalimataini." Ilmu nèka secara keseluruhan kan tetap termaktub dalam dua kalimat. Sè pertama, "La tatakallaf ma kufita." Jhâ' maksakan diri terhadap napa sè pon èjamin, sè ètangghung dâri Allah, sè ècokobhi dâri Ghustè Allah, ropan rejhekkè. "Wa la tudayyi' mastakfaita." Jhâ' menyia-nyiakan napa sampèyan sè ngala' cokop. Artèna è dâlem, jangan sia-siakan kesempatan. Dhâddhi ilmu neng ghânèka, duwâ'. È dâlem masalah ibadah ditingkatkan, usaha bhâghusna jhâlân èyatorè, tapè ibadah jangan sampai lalai kita. La yakun ta'akhkhuru amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'a mujiban li ya'sika, fa huwa dhamina laka al ijabata fima yakhtaru laka, la fima takhtaru li nafsik, wa fil waqti alladhi yuridu, la fil waqti alladhi turid. Nèka hikmah sè nomer ennem. La yakun, jhâ' bâdâ. Ta'akhkhuru amadil ata'i. Ta'akhkhur nèka dhâddhi akhèr, tellat. Dhâddhi akhèr, mangsana paparèng. Nyo'on dâ' ka Allah ta' dhuli èparèngè. La yakun, jhâ' bâdâ ta'akhkhuru amadil ata'i, ponapa dhâddhi akhèrra mangsana paparèng. Ma'al ilhahi, ma'al ilhahi. Ilhah nèka can rèng Madhurâ, can rèng Jhâbâ jhut-jhut, can rèng Jhâbâ, can rèng Madhurâ nèka comèl. Sartana comèl. Innallaha yuhibbul mulhina fid du'a. Allah lebbu dâ' orèng sè comèl. Mon du'a nèka anu, pacerèmè ka Allah. Fid du'a'i, è dâlem du'a. Ma'al ilhahi, sartana comèl, fid du'a, è dâlem du'a. Jhâ' sampè' kita pon du'a ngongghuwaghi tèghâ jhel-ngejjhel, kèng ta' dhuli èparèngè, ètunda dâri Allah, nèka jhâ' sampè' napa? Mujiban, panèka netteppaghi atabâ majibaghi li ya'sika marèng putus asana sampèyan. Mujiban panèka majibaghi atabâ netteppaghi li ya'sika marèng putus asana sampèyan. Sampèyan adu'a pon jhel-ngejjhel, tapè abâsna sèra dhahir kita ta' dhuli èparèngè dâri Allah. Jhâ' sampè' kita nèka putus asa kalabân ètundana paparèng dâri Allah. Bânnè berarti du'ana sampèyan nèka ta' ètarèma dâri Allah. Fahuwa, maka dhinèng Allah, dhamina panèka nangghung pasèra Allah, ajamin pasèra Allah, laka marèng sampèyan al-ijabata dâ' nyambhâdhâna. Dhâddhi jhâ' putus asa, polana ta' dhuli berri', pas mènta mangkèn, pas dâteng mangkèn. Jhâ' sampè' putus asa. Pagghun èjamin dâri Allah, pagghun èsambhâdhâna du'ana apa bhâi. Sesuai kalabân dhâbuna Allah, "Ud'uni astajib lakum." Quran ta' pernah bohong. Al-ijabata dâ' èsambhâdhâna fima è dâlem parkara, yakhtaru sè mèlè pasèra Allah dâ' emma laka è ka'dinto sampèyan. Tapè sesuai kalabân kasokanna Allah, pastè bisa tarèma. Bânnè, "Ya Allah, kaulâ pon li-bâliyân ta' dhuli tarèma dâri ajunan, ya Allah." Bânnè. Dhâddhi sè penting kita du'a dâ' ka Allah. Bân Allah pagghun narèma, pagghun anu, pagghun apa? Pagghun narèma du'a kita. Dhâddhi, tapè sè kalabân sè kasokanè Allah. Maka du'a nèka bâdâ sè èbâghi langsung, jhâldengan. Bâdâ sè èbâghi neng akhèrat saparo, bâghi dhunnya saparo. Du'a. Bâdâ sè kajhubâ'na èpaèlang ghântè kabhâghusân. Nèka du'a. Dhâddhi cem-macem. Tapè sè kabhândhâ du'a nèka ètarèma, coma Allah sè lebbi onèng, èsabâ' ka kamma du'ana. Kadhâng-kadhâng, "Ya Allah, sapè tello' pabhâjâwaghi neng Pasar Kebo, ya Allah." Abâsna ta' pajhât, tapè sè laèn èparèngè bi' Allah. Kan ngene, kan? Dhâddhi, bânnè ta' ètarèma du'ana apa bhâi, pokokna ètarèma bi' Allah. "Ud'uni astajib." Maka terlambatnya ètarèma seakan-akan ètunda dari Allah, nèka jhâ' sampè' menyebabkan kita putus asa dalam berdoa. Padahal kita doa pon ngongghuwaghi. La fima, bhunten è dâlem parkara, takhtaru sè mèlè sampèyan dâ' ma li nafsika karna abâ'na sampèyan. Dhâddhi sè ètarèma sesuai kalabân kehendak Allah, bânnè sesuai kalabân kehendak sampèyan. Terkadang mènta 10 èparèngè bâllu'. Terserah Allah, Mas. Mènta mèra èparèngè sè biru. Mènta konèng èparèngè sè potè. Dhâddhi sè onèng dâ' hikmatna kabbhi Allah, hikmahna, ambil hikmahnya saja. Tapè tadâ' du'a ètolak bi' Allah. Wa fil waqti, bân è dâlem bâkto, alladzi yuridu sè kasokan pasal Allah. Bilâ sè ètarèma lagghu' dhâggi' dumalem samènggu aghi', terserah Allah, taon dâteng terserah Allah. La fil waqti, bân bhunten è dâlem bâkto, alladzi turidu sè ngarebbhâghi sampèyan. Dhâddhi, ditundanya doa, ditundanya ètarèmana doa, paparèng dâri Allah. Padahal kita pon comel è dâlem doa, nèka jhâ' sampè' adhâddhiyâghi putus asa kita nyo'on dâ' Ghustè Allah. Maka Allah ajamin dâ' kita bahwa doa kita nèka ètarèma dâri Allah sesuai kalabân kasokan Allah, bân sesuai kalabân kehendak kita. Bân è dâlem bâkto sè kasokan Allah, bânnè sè èkarebbhâghi dâri kita. Ya Allah, dhuliyân, ya Allah, pokok maorip dhâggi' sè luwâ tengnga nèka, ya Allah. Allah. Nèka nangèng ghâllu Allah nèka. Dhâddhi nèka pentingnya kita nèka, artèna doa lagi dan lagi. Jhâ' putus asa, nyo'on dâ' ka Allah. Napa sè salah, nyo'on dâ' ka Allah. Terutama di dalam sepertiga malam yang terakhir. Nah, dhâddhi nèka, la yakun ta'akhkhuru amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'a mujiban li ya'sika, fahuwa dhamina laka al ijabata fima yakhtaru laka, la fima takhtaru li nafsik, wa fil waqti alladhi yurid, la fil waqti alladhi turid. Nèka, dhâbuna Allah nèka ajamin ghâ' ghânèka. Dhâddhi, hukumnya neng isyarat nèka, hukum sèttong ka hamba nèka, jhâ' mèlè sesuatu dâ' ka Pangèranna. Ya Allah, nyo'on sè mèra, sè anu, ya Allah, sè mèra, sè padâ tello', ya Allah. Mon sè padâ empa', bhunga ta' senneng, ya Allah. Ta' bisa sanèka. Sè penting la nyo'on ka Allah. Jhâ' nèta artèna ka Allah. Karena Allah sè onèng sè lebbi maslahat è kamma. Mungkin kita mon nyo'on 100 miliar, Allah lebbi onèng. Jhâ' kita mon 100 miliar bhâkal sombong. Èberri' 100 èbu bi' Allah. Dhâddhi ghânèka. Maka kita nèka sè penting nyo'on, masalah èparèngè ghân kamma sè èparèngè bi' Allah. Mon èparèngè saparo, berarti saparona èparèngaghi lagghu' neng akhèrat. Mon èparèngè saparo, berarti mungkin èparèngè sesuatu sè lebbi bermanfaat, sè parkara sè laèn dâri Allah. Nèka dâlem doa. Maka, para jamaah Allah Ta'ala, tapi kita bukan doa dâ' ka Allah. Wa qad yakrahu syai'a wa huwa khairul lah. Wa yuhibbu syai'a wa huwa syarrul lah. Terkadang kita nyo'on sesuatu, sè kalèbur kita bahwa, tapi menurut Allah nèka ta' bhâghus, maka ta' èparèngè bi' Allah. Terkadang kita sengka ka sesuatu, èparèngè bi' Allah, karena ghânèka lebbi bhâghus mon ka Allah. Maka Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili nèka adhâbuwâghi, "La takhtar min amrika syai'a, wakhtar alla takhtar, wa firra min dzalikal mukhtar, wa bin firarika min kulli syai'in ila Allah azza wa jal." Sampèyan jhâ' mèlè sesuatu dâri urusanna sampèyan, tapè sampèyan mèlè sopajâ ta' mèlè, terserah Allah. Kabbhi diserahkan dâ' ka Allah. Sè penting kita nyo'on dâ' ka Allah. Berarti mon sè nyo'on du'a, sè nyo'on, "Ya Allah, parèngè dhâ' saèngghâ, ya Allah, masalah teknis terserah ajunan, ya Allah." Mesti nèka kita. Mon sanèka, ya Allah, mon sanèka, sanèka, ya Allah, mon wah, nèka ta' bisa du'a ghânèka. Segitu. Ngator lah. Maka kita nih, ya, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Nèka bâdâ sèttong carèta, "Wa dakhala rajulun ala Sayyidi Abil Abbas Al-Mursi." Abil Abbas Al-Mursi nèka ghuruna Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nèka Ibnu Abbas Al-Mursi nèka parappa'na songkan. Pas bâdâ sèttong orèng acabis. Pas sè acabis nèka mator, dâ' sèra, dâ' Abil Abbas Al-Mursi. "Afaqallahu ya sayyidi." Samoga sampèyan èpabârâs bi' Allah, wahai kiai. Neng-neng ta' èkoca' amin. Dâri Abul Hasan, Abul Abbas Al-Mursi. Dhâddhi Abul Abbas Al-Mursi nèka songkan, pas bâdâ sèttong orèng cabis, "Samoga sajjhâna èpabârâs bi' Allah, èpabârâs salamet bi' Allah." Ta' jâwâb, fasakata. Nèka è dâlem bâdâ. Walam yujawibhu, ta' ngoca' amin. Orèng lakè' ghellâ' sè acabis neng-neng sesaat. Pas Abul Hasan Al-Mursi nèka, sèrèng lakè' nèka mator, "Allahu yu'afika ya sayyidi." Samoga sampèyan èpabârâs salamet bi' Allah, wahai kiai. Pas Syekh Abul Hasan, Abul Abbas Al-Mursi adhâbu, "Wa ana ma sa'altullaha al-afiyah, faqad sa'altahul afiyah." Engko' ta' pernah nyo'on bârâs salamet ka Allah. Bâ'ân sè nyo'on bârâs. Sè sakè' engko'. "Walladzi ana fihi huwal afiyah." Engko' sakè'. Lha, sakè' engko' nyamana afiyah. Dhâddhi engko' dhibi' sè sakè', ya. Ta' pernah nyo'on bârâs salamet ka Allah, bâ'ân sè nyo'on salamet. Engko' sakè', engko' la salamet nyamana, ya. Dhâddhi tarèma sakè' è sengko'. Ta' jâpo nèka. Hadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad sa'ala Allah al-afiyah. Nèka Rasulullah, nèka nyo'on dâ' Allah, nyo'on sehat wal afiat. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma zalat akalatu Khaybar tu'awiduni, wal ana qad qata'at abhari." Wa Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu al-afiyah. Rasulullah nèka, napa? Ketika perang Khaybar, nèka kaloka, loka Rasulullah. Ècapo' loka. Rasulullah bânnè ta' nyo'on salamet, nyo'on salamet. Loka kan nyaman salamet. Bânnè sè salamet nèka mah nyaman malolo, bânnè sè koca' salamet nèka seger, bhunten, bânnè. Labu loka. Loka kan salamet nyaman. Ta' matè. Maka bâdâ sèttong kiyaè lambâ' nompa' sedan nèka kiyaè nèka. Mon terros srepet mereka kan jendar kiyaè. Alhamdulillah, temen kiyaè. Pok berkah lho, kiyaè. Ajunan mah alhamdulillah. Nah, kejadian cè' la, taon 80-an nèka. Lho, ajunan tabrakan, kiyaè. Motor ancor. Lho, alhamdulillah kok ghi' bârâs. Ghun motor sè ancor, kok ta' matè. Dhâddhi afiyah nèka, mon sakè' kok ghi' bârâs sakè', ta' matè. Mon afiyah ghi' matè, alhamdulillah kok matè kalabân la ilaha illallah. Lha nèka nyaman salamet nèka. Dhâddhi sokkor malolo artèna. Maka Rasulullah nèka bânnè ta' nyo'on afiyah Rasulullah. Tapè Rasulullah ghi' kaloka neng Khaybar. Tapè kènè nyaman salamet, ghi' loka ghânèka. Berrâ' nè. Dhâddhi mangkè kita boto, pilek, tang-ghântangan, nèka salamet nyaman ghi. Loh, sampèyan kan nyo'on sehat malolo ka Allah. Lha, sehat neng nèka ghulâ, mon. Sehat ghulâ ghi' tang-ghântangan ghânèka. Maka sokkor malolo sanèka mesti. Wal mu'afat daimah, wa adam al afiyah wal mu'afatat daimah. Allahumma inni as'aluka wal afiyah wal mu'afatat daimah. Dhâddhi Abu Bakar padâ nyo'on salamet kèya ka Allah, tapè Abu Bakar nèka èteppaddhâghi kèya dâri Abu Abbas Al-Mursi. Wa ba'da dzalika, wa Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu sa'ala Allah al-afiyah. Abu Bakar padâ nyo'on salamet ka Allah. Wa ba'da dzalika mata masmuman. Marè nyo'on salamet dâri Allah, pas sèdhâ, kabârâ ècapo' racon Abu Bakar. Salamet nyaman ghi' ècapo' racon. Sampè' sèdhâ. Dhâddhi bânnè ta' salamet. Salamet. Nèka, wa ba'da dzalika mata masmuman. Marè ghânèka Abu Bakar sèdhâ ècapo' racon. Wa Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu sa'ala Allah al-afiyah, ba'da dzalika mata mat'unan. Sayyidina Umar padâ nyo'on salamet dâ' ka Allah. Marè ghânèka marè nyo'on bidhâ-bidhân, mata ècapo' peccin. Ècapo' coco. Sèdhâ. Napa ta' salamet? Pokok salamet, salamet. Lagi kan ècapo' coco. Sayyidina ècapo' coco. Wa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu sa'alallahal afiyah. Sayyidina Utsman nyo'on salamet dâ' ka Allah. Wa ba'da dzalika mata madbuhan. Bellè. Dâ' Abu Lu'lu napa Ibnu Muljam, ah? Rèng kafir sè matè'è. Apa berarti ta' salamet? Du'ana berarti ta' ètarèma, ètarèma bi' Allah. Salamet, ècapo' ghânèka. Sè koca' salamet berarti matè kalabân napa? Mata madbuhan. Èsambelli Sayyidina Utsman. Wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sa'alallahal afiyah, wa ba'da dzalika mata maqtulan. Sayyidina Ali nyo'on salamet ka Allah. Tapè di bâkto sèdhâ Sayyidina Ali nèka matè èpatè orèng. Bânnè ta' salamet, karena nyo'on salamet, salamet. Lho, masalah matè èpatè orèng, jhâ' la ngajhi, pas nèka salamet nyaman. Lha, sanèka, lha, nèka sè malarat neng kita, nè. Kadhâng kita capo' sakè' sakonè' ngo'-ngo' ngono. Maka bâdâ sèttong orèng nèka matè ana'na ghi' kènè' karo. Itu ngabit. Matè ana'na kènè', ètarkib dhi' kèya sè alabât. Marè ghânèka, èngghi kèya, èngghi kèya. Marè ghânèka apa? Matè polè ana'na ghi' kènè' polè. Wah, tao nèka, bâri' ghânèka malolo kèya. Wah. Allah, sabbhâr, cècèl la bâgiyân apa? Endâ' iyâ. Èngghi kèya. Tapè jhâ' pon duwâ kalè nèka. Coba du'a ka Allah. Bella, bâ'na jiyâ kaontonganna, mon matè ana' ghi' kènè', bâ'na ghu'-lagghu', bâ'na bâgiyân maso' naraka, bâ'na èangkès tandhâ na' kanan maso' sowarghâ. Polana ghi' ta' bellè, maso' sowarghâ rowa tandhâ, pon ka sabellunna pa', ya, aduh. Ya Allah, bâ'na dhâggi' bâ'na maso' sowarghâ kèya. Oh, sèkaènta ghi' kèya. Iyâ, oh, sè itu nyaman kèya. Èdu'aaghi pottrana ajunan sè kèya, itu sè itu kèya, kèya. Malè ajunan èangkès ghu'-lagghu'. Oh, coba deh. Yâ, coba deh. Yâ, mon sabârâs, yâ, pas du'a. Kèya, itu tanar gitu. Itu tadi, sama. Udah, tahu kok, ya, mau pelengen, mau neng, nah. Cak seru kita. Afian kita, yâ, sakè', sakè' gini nyaman afian. Dhâddhi, afian nèka bânnè kodhu seger, bugar, bodhon, bânnè. Afian nèka bâkto tang-ghennengngan ghi' afian, nah. Sayyidina Umar afianna èpatè orèng, Sayyidina Utsman èsambelli afianna, Sayyidina Ali maktulan èpatè orèng. Kan sanèka. Sayyidina Umar sè koca' afiya, yâ, ècoco' orèng Sayyidina. Maka pengorbanan imam-imam, togè Imam Abu Hanifah, kan di penjara, jhâ'. Salamet di penjara, nyaman afiya ini. Bânnè sè koca' afiya berkeliaran keamanan, bânnè. Afiya nèka, sè penting atè kita. È dâlem kabâdâ'ân suka duka tetep tawajjuh dâ' ka Allah. Narèma paparèngnga Allah. Nèka nyaman afiya. Makanya kan, "Fa idza sa'altallaha al-afiyah, fas'alhu min haitsu ya'lam annaha laka afiyah." Lah, nèka makanya dhâbuna Abul Abbas Al-Mursi dâ' ka santrèna sè cabis ghellâ', dâ' ka tabi'in sè cabis, "Mon bâ'na nyo'on dâ' ka Allah, nyo'on salamet, fa idza sa'altallaha al-afiyata, fas'alhu min haitsu ya'lam annaha laka afiyah." Nyo'on ka Allah bâ'na, nyo'on salamet sesuai Allah sè ngaonèngè afiyana bâ'na sè dimma. Mon afiyana bâ'na sakè', nyo'on salamet neng bâkto sakè', èngghi. Allah sè lebbi onèng artèna. Bah, marè ghânèka, "Fa 'alal 'abdi ay yusallima nafsahu ila maulahu wa ya'lama annal khiyarata lahu." Maka seorang hamba nèka sebaiknya nèka menyerahkan segala sesuatu dâ' ka Pangèran bân kodhu ngaonèngè jhâ' sakabbhiyânna pèlèyan sè terjadi nèka pon kasokanna Allah. "Fi jami'i ma bihi yatawallahu, wa in khalafa dzalik muradahu wa hawa." Sanajjân ta' sowaè kalabân karebbhâ napso. "Ya Allah, abdhina nyo'on anu, ya Allah." Èparèngè sakonè'an, ya Allah. Kèya ngo'-ngo'. Udah paling sanèka, ya Allah, jhâ' ghulâ nyo'on bânnya', ya Allah. Nah, nèka ta' bhâghus ghânèka. "Fa idza da'a wa talaba min maulahu syai'an, yara anna bihi fihi maslahatun aiqanah bil ijabah." Jadi, mon kita nyo'on sesuatu di Allah, bahkan dan lain, kayak yakin jhâ' kita pon ètarèma doa kita kalabân mastè. "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Maka nèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma min ahadin yad'u bi du'ain illa atahullahu ma sa'al." Tadâ' saorang hamba, sèttong orèng adu'a dâ' ka Allah kalabân sèttong parnyo'onan, kecuali èparèngè napa sè èso'on dâri orèng ghellâ'. Au kaffa anhu minas su', otabâ mon ta' èparèngè cash, berarti orèng ghellâ' ècegghâ dâri kajhubâ'ân sè padâ bân napa sè èso'on. Selama orèng ghellâ' ta' nyo'on bi ismin, ma lam yad'u bi ismin au qati'ati rahimin. Dhâddhi kabbhi ètarèma dâri Allah. Maka Allah nèka, Allah narèma, ma lam yasta'jil, neng sèttong hadis. Selama hamba ghellâ' nèka ta' kasusu sè ètarèma. Wa mal isti'jal, bâdâ sè mator dâri Rasulullah, wa mal isti'jal ya Rasulullah. Napa sè koca' adu'a nèka kasusu? Pas ngoca', engko' la nyo'on ka Allah, kèng ta' dhuli èparèngè. Nah, nèka ta' ollè ngoca' ghânèka. Sè penting kita pokok istiqomah nyo'on napa sè èso'on ka Allah, Allah nèka bhâkal aparèng dâ' ka kita. Wa qad yakunu, nèka polè. Nèka è bâbâ nèka, saparo ka bâbâ. Fala ya'sal abdu min fadlillahi idza ra'a man'an au ta'khiran. Maka kita jangan putus asa dari paparèngnga Allah, lamun kita nèka nèngalè ta' èparèngè, apa ètunda dari Allah. Sanajjân ngongghuwaghi dâlem du'a, la comel. Maka wa su'aluhu, wah, fi du'ai wa su'alihi. Wa qad yakunu dzalika, dan kadang ta' dhuli èparèngè dâri Allah, wa qad yakunu ta'khiru dzalika ilal akhirah. Terkadang nyo'on samangkèn sè èparèngè neng akhèrat. Èparèngè akhèrat nèka lebbi bhâghus dâ' ka orèng ghellâ'. Maka neng sebuah akhbar, bâdâ sèttong kabulâ nèka nyo'on dâ' ka Allah. "Alam amurka bi raf'i hawaijika ilayya?" Apa ko' la ta' makon ka bâ'na sopajâ alaporraghi hajat-hajat bâ'na ka sèngko'? Maka hamba ghellâ' ngoca', "Na'am, wa qad rafa'tuha ilaika." Èngghi ampon abdhina nyo'on malaporkan hajat abdhina dâ' ajunan, ya Allah. Maka Allah adhâbu, "Ma sa'alta syai'an illa ajabtuka." Bâ'na ta' mènta sesuatu kecuali pokokna èsambhâdhâni sèngko'. "Walakin jarat lakal ba'du." Tapè sè terlaksana kadhâng sabâgiyân è dhunnya, bân sè ta' èbâghi dâri sèngko' è dhunnya, fahuwa mudakharan laka fil akhirah. Fakhudhu al-an. Maka mon sè ta' anu jiyâ, mon sè ta' langsung cash, berarti nèka èsempen è kandi' bâ'na. Dhâddhi nèka anu. Apa bhidhâ polè? Wa ma'na nahyi anil istijal. Ta' jhâ' su-kasusu sopajâ ètarèma du'ana. Dâlem dhâbuna, "Yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil." Bâ'na mon nyo'on dâ' ka Allah, pagghun èparèngè salama bâ'na ta' kasusu. Fayaqulu, orèng ghellâ' sè nyo'on, "Qad da'autu falam yustajab li." Ghulâ pon li-bâliyâ nyo'on dâ' Allah, kèng ta' dhuli èparèngè. Lha nyamana nèka kasusu. Maka terrosanna, "Wa qad da'a Musa wa Harun alaihimassalam." Nabi Musa bân Nabi Harun lambâ' adu'a kaangghuy Fir'aun, kecelakaan Fir'aun. Adu'a nèka, "Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim." Adu'a Nabi Musa bân Nabi Harun, "Ya Allah, lebbur, ya Allah, harta-harta Fir'aun bân pasokanna. Ya Allah, kunci atè-atèna Fir'aun, maka ta' akan beriman sampai hari kiamat, ya Allah, sampai melihat siksa dari ajunan siksa, ya Allah." Maka Allah parèng kabhâr dâ' ka Nabi Musa bân Nabi Harun, wa qad qala, "Qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anna sabila la yu'minun, sabila alladziina la ya'lamun." Iyalah, wahai Musa bân Harun, du'ana bâ'na la ètarèma dâri sèngko', dhâbuna Allah. La, jhâ' bâ'na jhâ' noro' jhâlânna orèng-orèng sè ta' tao, sè ta' paham. Maka du'a di antara Nabi Musa bân Nabi Harun bân terrealisasinya Fir'aun èpacalaka' 40 taon la. Bânnè ta' ètarèma. Coma ta' langsung ngoto gini lagi ya, 40 taon. Lho, kita nyo'on mangkèn, bânnè tarèma mangkèn, ngapa? Jhâ' Nabi nèka ghi' sè tarèma, bânnè tarèma ghi' sè bâgi 40 taon, ya Allah. Nabi Musa bân Nabi, sè nyo'on kaduwâ bânnè Nabi kasorang nèka. Padahal Nabi ta' pernah tolak du'ana. Lebbi manten ghâllu ca' kasar-kasar. Tapè ghi' 40 taon sè tarèma. Lho, kita du'a mangkèn, bân ta' dâteng mangkèn ghi' ngowa ka Allah. Ancor bâsan tellor kan sini. Nèka, makanya kita dhâbuwâghi, dhâddhi jhâ' ru-kaburu, ma lam yasta'jil. Maka, nèka maka, وكان بين قول الله تعالى لهما قد أجيبت دعوتكما وهلاك فرعون. Allah adhâbu, "أجيبت دعوتكما." Iyâ la ètarèma, wahai Musa bân Harun, proposal bâ'na ètarèma dhi sèngko' bân Fir'aun soro pacalaka. Tapi realisasinya marè 40 taon. Ah, ini ya. وكان بين قول الله تعالى لهما قد أجيبت دعوتكما وهلاك فرعون 40 سنة. Dhâddhi 40 taon sè èpacalaka Fir'aun. Maka Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu, "فاستقيما أي على عدم استعجال." فاستقيما artinya mon du'a kita istiqomah, jhâ' ru susu, jhâ' ru kabhuru. "ولا تتبعن سبيل الذين لا يعلمون," jhâ' noro' jhâlân orèng sè kabhuru sè tarèma'a. Dina bân sabbhâr bhâi. Sèng la dâpa', dâpa'. Sè penting kita adu'a. Maka إن الله يحب الملحين في الدعاء. Allah senneng dâ' orèng sè comè dâlem du'a. Bâdâ Malaikat Jibril nèka adhâbu, "يا الله، عبدك فلان اقض له حاجته." Malaikat Jibril sè du'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka hambana ajunan fulan ka'dissa', tekkanè hajhâtta ajunan, ya Allah." Maka Allah adhâbu, "دعوا عبدي فإني أحب أن أسمع صوته." Dhâddhi Allah, "Lapor Jibril dina ghâllu, ko' terro ngèdingngaghi du'ana, tennang, ko' lebur ka orèng." Cè' kadhâng cè' Allah senneng. Dina ghâllu, on-laon Jibril. Dhâddhi sè sabâb du'a malaikat Jibril pon nèka, "Ya Allah, ka'dissa' Mat Salam ngejjhel, ya Allah, nèser du'ana tarèma dhi ajunan." Ya, lapor Jibril ghâllu. Dhâbuna Allah, "Ko' cè' lebur ngèdingngaghi sowarana Mat Salam ngejjhel." Sèrkèng ya obu nèka. Berarti kasennengnga dhi Allah. Sowarana kaleburin. Maka nèka, "فإني أحب أن أسمع صوته." Nèka ècarèta'aghi dâri Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dhâbuwâghi, "ومقتضى هذا أن من الناس من يعجل الله له نوال حاجته لكثرة صوته." Dhâbuna Anas, karena dâri hadis nèka, berarti Allah nèka dhâng-kadhâng nyambhâdhâni du'ana orèng dhuli èberri' kèng sè ngèdingngaghi. Nèka ta' bhâghus kèya nèka. La dhuli èberri', wah, pon bâdâ ngabur maèn karo, dhuli èberri' malè dhuli ngabur orèng. Bâdâ orèng dâ-padâ ngamin. Mangkèn padâ ngamin orèng. Pas bâdâ orèng ngamin, dhuli èberri' la dhuli sowarana bigger. Tapè dâ' polè nyaman sowarana. Beri, beri, la tor, ngèdingngaghi lagu cè' nyaman, dong, sele. Ini kan milih di kamar kita. Napa sè lebbi bhâghus pengamin sè nyaman sowarana, dhuli èberri' malèng sowarana, ngèdingngaghi? Atau dhuli èberri' malèng sowarana bigger? Lah, milih sowarana sè bigger apa sowarana sè nyaman kita? Lah, makanya, dhâbuna Sayyidina Anas bin Malik, bâdâ manossa nèka, sèttong orèng, dhâng-kadhâng, "من يعجل الله له نوال حاجته." Dhâng-kadhâng Allah dhuli èberri' hajhâtta. "لكراهة صوته." Kan Allah sengka sè ngèdingngaghi sowarana orèng ghellâ' ngejjhel. Bâdâ orèng, dhâbuna Allah dâ' malaikat Jibril, "Oh, ya Allah, tekkanè hajhâtta si fulan." La tor, ko' kèng terro ngèdingngaghi ngejjhel, ko' lembur ka sowarana Jibril. Lah, nèka kita milih sè kamma nèka. Dhâng-kadhâng kita putus asa. Artinya du'a nèka, Masya Allah, luar biasa. Asik du'a nèka. Maka dhâbuwâghi nèka neng kanya, "وقد روي هذا المعنى أيضا منصوصا." Nèka dhâbuwâghi neng kanya, "فليكن العبد خائفا من ذلك عند تعجيل إجابة دعائه." Maka kita nèka kodhu hati-hati. Mon du'a kita dhuli ètarèma dhi Allah, dhuli èparèngè, nèka kita napa? Kodhu tako'. Jangan-jangan kita termasuk sè èsolat dhi Allah, sè termasuk sowara kita terro ta' èkèdingngaghi dhi Allah, kan sanèka. Lè dhuli rè-marè. Maka dhâbuwâghi nèka, كل من, dhâbuwâghi dâri Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi, "كل من لم يكن في دعائه تاركا لاختياره وراضيا باختيار الحق فهو مستدرج." Mon orèng nèka è dhâlem du'a nyo'on sè dhibi' malolo sè èberri'â, ta' napa, ta' pasra dâ' ka Allah sè kalabân pèlèyan Allah, jangan-jangan sè èparèngaghi ghânèka termasuk solakan dhi Ghustè Allah. Dhâddhi kita mon du'a, pas tolong sesuai kalabân pangaterro nèka sènga'-sènga' mè' solakan dâri Allah. Nèka masalah. "وهو ممن قيل له اقضوا حاجته فإني أكره أن أسمع صوته." Dhuli èberri' Jibril, wah, orèng wah ko' sengka sè ngèdingngaghi sowarana. Masalah, intinya masalah, kita nèka andi' tugas. Lah, kadhâng-kadhâng nèka bâdâ polè. Kadhâng-kadhâng kita, Nèka, wa qala ba'dul arifin, "Idza aradallahu an yastajiba du'a 'abdin razaqahul ittirar fi du'a." Mon Allah narèma du'ana seorang hamba, Allah nèka aparèng kepepet. Cè' bâdâ orèng nèka sè ètarèma dudu la cè' kepepet, ah. Mon ghi' ghâlorghâ ta' èparèngè bi' Allah, ghi. Dhâddhi neng-enneng nyo'on, "Ya Allah, no." Dhuli kepepet, "Ya Allah." Unjuk rasa, "Ya Allah, dhuliyân, ya Allah." Èberri', ya Allah, dhuli cè' kepepet, dhuli mècceloghu, kan. Maka, amma iyâ bâdâ sèttong orèng, sabbhân nèka lèbât è tengnga alas. Orèng soleh lèbât tengnga alas, tèndhâ' ka tengnga alas nèka pas èambâ' parampok. Èpatè'ana, èrampokka, èpatè'ana. Orèng soleh nèka ngoca' ka parampok, "Ghulâ mènta bâkto asholat dua rakaat, malaènka ghulâ rampok è apa dâri sampèyan." Langsung asholat dua rakaat, Allahu Akbar, è dâlem sujud ngoca', "Amman yujibul mudtarra idza da'ahu fayakshifu su'a." Dhâddhi Allah sè nyambhâdhâni orèng sè kapèpèt mon ketika nyo'on dâ' ka Allah. Fayakshifu su', maka èberri' jhâlân kalowar dâri Ghustè Allah. Marè nèka, wah, Allah ngèrèm malaèkat. Malaèkat parampok sè adhânte' orèng sè mamarè sholat nèka, èpeddhong matè orèngnga. Bâdâ orèng hamba ma' ayat nèka dâteng langsung, napa? Èpeddhong orèng, matè langsung. Betul, assalamualaikum, torè pon padâ. Dulu tuh matè orèngnga. Ternyata malaèkat èkèrèm dâri Allah. Dhâddhi ketika orèng kepepet, du'ana lebbi mantep, boleh langsung cash dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tongghâlla du'ana orèng sè kadhâlimè. Maka kita jhâ' pang-ghâmpang dhâlim dâ' ka orèng, karena du'ana orèng sè kadhâlimè nèka tadâ' hijab antara orèng ghellâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah intinya daripada hikmah nèka, kita senantiasa nyo'on dâ' ka Allah, masalah abâssana ka kita, yakin jhâ' du'a kita ètarèma dâri Allah, masalah dhuli èparèngè, tabâ ta' dhuli èparèngè, nèka terserah Allah. Sè parèngna mèra sè buru terserah Allah. Coma kita hati-hati, mon adu'a nyo'on mangkèn, tah langsung èparèngè mangkèn, hati-hati, jangan-jangan kita kasolatan dâri Allah, termasuk kèng Allah sè ngèdingngaghi napa? Ngèdingngaghi sowarana kita sè ngejjhel. Tapi ketika kita du'a ngejjhel polè, ngejjhel polè, ngejjhel polè, ta' dhuli èparèngè dâri Allah, jangan-jangan kita pola-pola termasuk sè adhâbu dâ' Nabi Jibril, engko' "Fa inni uhibbu an asma'a sautah." La, toro' jhâ' diberi Jibril, kok kèng lebur ka sowarana orèng jâ. Padâ bân pangamen ghellâ'. Maka yakin bahwa du'a nèka pagghun èparèngè dâri Allah, bân ka'emma sè èparèngè Ghustè Allah nèka Allah sè onèng, sè ka'emma sè lebbi maslahat dâ' ka kita. Alhamdulillah, nèka penting kaulâ bân sampèyan nèka selalu istiqomah du'a, selalu istiqomah napa sè èkalako sampèyan ibadah dâ' ka Allah, sambi nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.